Tam sim no kuv rov qab tuaj ntsib tau lawv ib tug hluas nkauj zoo nkauj nyob rau ntawm no, tsis tau paub tias lub npe yuav hu li cas thiab es, tam sim no peb sib nug seb nws hu li cas os. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg tuaj tsis tau no? Hu Paj Kub no yom. Paj Kub lub cas ntxim hlub. Koj nyob rau hauv zos no los yog tias nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv zos no yom. Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Plua ces lawv cov Hmoob dawb, lawv ces lawv hu xeem Hmoob Qhab no, tus no yog hluas nkauj xeem Hmoob Qhab, tus hluas nkauj xeem Hmoob Qhab ces lawv ntxim hlub tshaj. Xyoo no muaj pes tsawg xyoo lawm? 17 xyoo lawm yom. 17 xyoo puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj tus hlub thiab. Li ntawd es puas yuav vam tias cia siab tias lub caij xyoo no yuav laib tus hlub? Vam kawg yom. Li ntawd, twb muaj 17 xyoo tsis no nws nyob tsev los tias pais kawm ntawv dab tsi? Nyob tsev yom. Li ntawd yuav vaj yuav txiv vim 17 xyoo na. Tuaj si laib ob peb hnub no puas hnov lom zem thiab? Lom zem thiab yom. Nrhiav puas tau laib tus hlub thiab? Tsis tau thiab. Yog tias nrhiav tsis tau laib tus hlub no tij laug Vab nrhiav tus hlub no puas yuav laib? Laib tiag. Li ntawd thov koj tus Facebook yom, tus phooj ywg tau paub yom. Paj Kub Plua, tus hluas nkauj no lub tus Facebook hu tias Paj Kub Plua no, ib lub npe uas ntxim hlub kawg kiag zoo li tus neeg kiag. Li ntawd es koj tus, thov tus lej xov tooj ntxiv thiab vim tias tsam lawv nrhiav tsis laib tus fev yom, ces thov tus lej xov tooj ntxiv yom. Tsis nco qab lawm. Tus hluas nkauj no nws tsis nco qab tus lej xov tooj thiab tiam sis nws tus Facebook hu tias Paj Kub Plua na. Yog tias nej search hauv Facebook ces tawm kiag ntawm nws. Ces ib tug ntxhais uas loj siab thiab ntxim hlub kawg nkaus, xyoo no nws yuav yog 17 xyoo, tab tom yuav mus ua niam tsev. Yog tias leej twg muaj siab ces online tau nws hais lus li thiab ntawd yom. Tau yom.